Amek i ɣennaɣ anef-as i tuzyint deg umunḍul? Ma f-régler, je touche à rien du tout. Amunḍul, amek i yettwarigli? Ma tessneḍ amek i yettwarigli, kteb-iyi-d deg les commentaires. Ma k-t-id-iniɣ quand même. Dɣa i d-kteb deg les commentaires juste bac ad tili la vidéo i yettnezhen plus lɛibad, mmisli-d bien d acu bɣa yeddi. Amek i yettwarigli umunḍul? Do, sol, ré, la, après leǧwab-ik. Amek i yettwarigli, yax? Llan kra ré-agi xedment d lmi, llan kra xedment d sol. Ma d agla d lmi, treglamt tgiṭart, c'est juste lxiḍ-agi amezwaru i yellan, au lieu n lsi, ad yali s un demi-ton, ad yuɣal d ldo. Yaxem msefham. Ma d agla tura amek i leɛbeɣ les accords-nni twalam akken, tigani teslem akkenni, c'est juste des power chords. Le power chord-agi ur yelli wara majeur neɣ mineur, parce que yesɛa juste la fondamentale, la quinte, la fondamentale. L'octave-is. Après annect-agi, eǧǧ ad tleɛbeḍ akk les accords i tebɣiḍ deg lmanche-ik. La forme-ik d acu-tt? Yiwet, ẓiẓ un ton ar zdat, tzemreḍ ad tt-tapplikiḍ partout deg lmanche-ik. Ma deg tgiṭart, tzemreḍ ad tṣuḍeḍ akessar-agi, juste ayen ad txedmeḍ akken akessar-agi. Tella yiwet akken ɛefsa ɣef réglage deg umunḍul, ḥeqqa tura akka i d-tusa l'idée-agi. D acu i yettaǧǧan amunḍul? Tzemreḍ ad tqeṣṣreḍ akk les formes i k-iɛeǧben, ad tdiplasiḍ akk lmanche, yernu s la même façon. Ur yettbeddil ara ṣṣut. Mais par contre, tagiṭart, xas ma d-taweḍ ɣer lsi-nni akked lmi, tettbeddil cwiya, donc ilaq ad txedmeḍ cwiya aqerruy-ik, u ad tecfuḍ amek. Nekk amek i bdiɣ ttqeṣṣireɣ, ttqeṣṣireɣ akkagi. Réglage deg umunḍul. Tagiṭart asmi ad tt-régleɣ, ttarraɣ lsi-nni d ddo. Après, ça va te permettre quoi, annect-nni, un power chord, par exemple, ma txedmeḍ-t-id. Tzemreḍ ad t-id-tawiḍ anda i k-iɛǧeb, tettbeddil la tonalité, parce que la gamme yettbeddil. Mais la forme-nni, ça produit toujours un power chord. Ṣṣut-agi muzɛiǧ, asma tqeṣṣreḍ l'accord deg le quart de ton. Mais ma yella tqeṣṣreḍ deg le quart de ton-agi akked le quart de ton nniḍen, teffeɣ normal. C'est un power chord carré. Ur carré wara en fait, parce que ulac le carré daxel-is. C'est juste que tesneqseḍ-as kra les synthés. La fréquence-nni terriḍ-tt-id d ayen nniḍen. Tura ad nuɣal ar anef-as i tuzyint, berka tuzya. Ma tgerri. Muhim. Toujours asma ṭṭfeɣ amunḍul xedmeɣ le quart de ton-agi, nebbayati. Ça, c'est satisfaisant. Ad ayen tura ad nuɣal ar usefhem n anef-as i tuzyint. Donc, amek i d-nenna? Yemmuɣben wul-iw. Ar ldo. La même forme akk i ttawiɣ partout. Ttawiɣ-tt-id ar da, ttawiɣ-tt-id ar da, ttawiɣ-tt-id ar da. Tzemreḍ ad tawiḍ. Après, anda i tṣubb akkenni ar. Tzemreḍ ad txedmeḍ l'accord-agi. Ilaq ad tixfif, ad tfed f uxxam. Imagine-itt-id, imagine-itt akka, ad tt-nexdem deg tgiṭart, ya. Ad tixfif, tagi. Après, parce que le do-agi yuli s un demi-ton, mi yuli akkenni, la note-nni tuli-d ar dagi. Donc, tagi. Tecfiḍ-as i l'accord-nni nxeddem akken akka? Deg la position n ré, ré mineur, yaxi? Thedreḍ-d f dihin, mačči f dagi. Wagina c'est un sol mineur. Mais la position n ré mineur. Ad txedmeḍ capo dagina, ad txedmeḍ la forme akka. Akka ad tt-nxeddem, ya. Ad tixfif, sedduyeɣ-as-d wagi. D ṣṣul, leǧwab n ṣṣul. Ilaq ad tixfif, ad tfed f uxxam, ad teṭṭef di nnif, kulci d leḥram, kulci d leḥram. Anef-as, dagi tettuɣal-d ɣer la dièse. Ccɣel tleɛɛeb le rôle n lfa, la dièse-agi. Ccɣel, imagine-itt-id, fa, sol, la. Mais netta dagi mačči d fa, sol, la. Kɛati juste bac ad tfehmeḍ tinna anda llant, anda llant akkit. Nexdem-itt aṭas. Donc l'accord mineur, uɣal s un ton ar deffir. L'accord majeur, uɣal s un ton ar deffir. L'accord majeur, uɣal s un demi-ton ar deffir. L'accord majeur, d-yeffeɣ style akk anda llant, anda llant, espagnol et tout. Mais wagini ur s-d-yetteddu ara l'accord-nni taneggarut, anda d-uɣal s un demi-ton. Amek i k-tt-sfehmeɣ? Tfehmeḍ-iyi tura? Donc, dagi ur s-yessexdem ara taneggarut-agi. Xdem kan tlata-agi. Donc, anef-as i tuzyint ad teffeɣ i tkuzint, anef-as i wul ad yennecraḥ. Anef-as ma tḥemmleḍ-tt, tenwiḍ ur tḥerzeḍ-tt, terriḍ-tt ar lqefṣ ǧǧan yefrax. Tabaɛet kan aḍad-agi anda i yetteddu, formi-yas. Tabaɛet kan aḍad-agi anda i yetteddu uḍad-agi, din i la note fondamentale-ik. Tsemma la dièse, do, ré. Ad teffeɣ i tkuzint, anef-as i wul ad yennecraḥ. Anef-as ma tḥemmleḍ-tt, tḥerzeḍ-tt, terriḍ-tt lqefṣ ǧǧan yefrax. Anef-iyi ad arguɣ. Prêt? Le solo-agi amek i yetteddu? C'est mieux ad txedmeḍ un barré dagi. Bac akken ad teǧǧeḍ la note-agi tettṣuni, nettat d tagi. Sel-as da. I snat yid-sent ttṣunint. Lemmer ad tt-tekkaɛ s yiwen uḍad kan. Cwiya kan, zeɛma ad tḥazeḍ le vide-agi, ma yella ur bɣiḍ ad tḥazeḍ, après le sustain-nni, qui veut dire la note-nni ad tdum aṭas n lweqt, ur yettili wara. Donc ur tesɛi ara le charme-nni n power chord. Daya. Xdem-as tagi, mi kuz mɛas i txedmeḍ en même temps. Voilà, peut-être win yavancin mliḥ deg lgiṭar, yezmer ad tt-id-ixdem. Ad s-d-yaf la note-nni dagi, ad tt-id-yawi rapide. Kem zagud ɣer niveau. J'espère tura. Ma yella kečč tettqeṣṣireḍ amundul, jamais kecmeɣ deg les accords, ẓriɣ akk anda i qeṭṭun, ẓriɣ belli llant les accords daxel umundul-ik. Ma yella l'instrument akk i yesɛa les notes, tzemreḍ ad txedmeḍ les accords deg-s. Ḥaca les flûtes akk. Tigani les arpèges ki tzemreḍ ad txedmeḍ deg-sent. Tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas n les notes f tikkelt deg la flûte, parce que c'est comme ta voix. La voix-inek, par exemple, tzemreḍ ad txedmeḍ l'accord. Tzemreḍ juste ad txedmeḍ l'arpège, par exemple. Parce que tesɛiḍ juste yiwet la note, d tin i yettbeddilen. C'est mono, mačči poly. La voix-inek, tzemreḍ juste ad txedmeḍ un arpège. Par exemple. Wigad i avancin mliḥ deg le vocal da, zemren ad xedmen un arpège s la voix-nsen, cwiṭ. Zeɛma ad testeɛmleḍ quelque part. Steɛmileɣ. Zeɛma ad ttɣenniɣ akka sur scène akkit. Mais mačči mliḥ. Ad sxedmeɣ plus en fait. Mais bon. J'espère teɛǧeb-awen la vidéo-agi. Ma yella kra i tesɛam la question, posez-t-id deg les commentaires. Peut-être ad s-d-répondiɣ. Ma yella ur s-d-répondiɣ ara, ur k-yettɣaḍ ara lḥal, s'il te plaît, parce que sɛiɣ ḥwaǧen xeddmeɣ-ten. Mačči toujours deg TikTok i ttiliɣ, sɛiɣ ddunit. Mais bon, ṣaḥit, tanemmirt. Ssarameɣ aql-iken bien. Et en fait, ma yella mazal-ik tura dagi, tettnezziheḍ, ṣaḥitu, premièrement. Deuxièmement, ma yella deg Montréal i telliḍ, mačči juste deg la vidéo-agi neɣ deg uxxam-ik neɣ ẓer anda i tettnezziheḍ tura. Donc, nekkini aql-i deg Montréal, j'offre des services d'enregistrement. Yettma ma yella tebɣiḍ ad tenregistreḍ iman-ik, ama d la voix-inek, ama d l'instrument-inek, tebɣiḍ ad txedmeḍ la vidéo-agi, ad tt-id-partagiḍ, neɣ ad tt-teǧǧeḍ i yiman-ik, neɣ ad tt-tceggɛeḍ i yimawlan-ik. Lmuhim, tebɣiḍ ad txedmeḍ un produit, nekk zemreɣ ad k-ɛawneɣ deg-s. Donc, contacte-iyi-d, kteb-iyi-d musique deg les messages. Ur yi-d-qqar ara azul, ur yi-d-qqar ara ma ça va. Ayɣer i k-d-qqareɣ akka le mot-clé-agi? Bac ad ferqeɣ gar lɛebd i yebɣan ad yexdem, d lɛebd i yebɣan ad iqeṣṣer kan. Bac ad ẓreɣ les priorités-inu, la priorité uxeddim, mačči uqeṣṣer. Ma yella mačči akka i tettxemmimeḍ a mon frère, mačči akka nekkini, akka i ttwaxdameɣ. Ṣaḥit. Tanemmirt, thelliḍ deg iman-ik.